mauli hita saluhutna. Pangulani Huria GMI Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan. Pasahaton mauliate tusude hita naro marminggu di sadarion. Minggu naro rap hita toktong marminggu boy di bahasa Batak, boy di bahasa Indonesia. Tuhan tama namandongani hita saluhutna. Mauliate kamulai ibadatta rumah hita jongjong. Pasta hendeon Yesus sai ingani. Manang ise namarateateon hata ni debata jupangan na denggan jala halak na marhaposan tu Jahoba maruli tua marhite-hite goar ni debata ama dot goar ni anak na Yesus Kristus dot goar ni tondi porbadia na tumo palangit dohot tanoon sai di pasaur hon madame na tuton di tabi. Amin. Jongjong dope hita marede hita sian nomor 100 tolu ayat sadaro dia tolu. Oh
dangion kamulaima. Ale amanami na di banua ginjang, na manopahami sian olong ni roham, na mangaramoti hami marhite-hite olong mi, jalan apa tahun hami bagasan olong ni roham, mardongan haserepon ni roha, hupar hatopot hami dona suhu holongi hami ho, sian nasa roha, tondi, pikiran dohot gugunami, jaladongani pedang huha holongi hami, songon pakaholongin Kristus di hami, namian domulung di bagasan tondi nami, alai hutulak kami doi marhite-hite pangalakon nami, hutulak kami do tondim, dang huradoti hami lomoni roham, ipese sama nasa dosa nahu ulahami, urupi mahami paturehon pangalahon nami, jalan di bagasan panugu-nugon di tondim mahami, di sude ulau nanai ulau nami tujuanon, asa kami patar di bagasan hami, dohot di bagasan saluhut halak, hamuliau ni papayomu, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pohom mahita martang yang di bagasan rohat tabi. Ta sipatogar tondi dan pesalmen 34 ayat sia. Dai jala idahamu dengan basani Jehovah, martua ma bawa na marhaposan tu ibana, kapita martangiang tangiang alea manami na di banua ginjang, sai pinorbadia maguarmu, sai roh maharajaonmu, sai salp malomoni roham di banua tongaon songon na di banua ginjang, lehon matuhal misadarion hanguluan siap hari, sama sanami songon manisa nami, dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang kami togiot pangunjunan, palua mahami sian pangawo, ay hodo na manakarajaon, dohot agugon, rodia sasangapon saleleng na. Amen. Majaha mahita marsialus halusan, masian pesalmen sada, ayat sada rodi ayat onom, mahita jongjong. Ayat onom anon rapita manjaha. Salmen sada ayat sada rodi onom. Martua mahalak naso olo mangihuton tahini akapar jahat. Jalan naso olo jongjong tu dalan ni akapar dosa. Jalan naso olo sahudulan dohot akka pangarehei. Sai pati ni Jehovah dolomo ni rohana, jalan sai ido dipikiri rohana harian dohot borngin. Tongon hau do ibana, nasinuan di topi batang aek, namar parbuehon parbuena dihaju jumpang nitikina bulungna pedang olomalos, jala sudena diulana majadi do. Alai dan songoni anggo pangalahon ni akapar jahat, songon orbu nahinabakon ni alugo donasya. Paheni dang manahan akapar jahati, maradopon paruhuman, manang tarbahen akapar dosa, jongjong diluhutan ni akka natigor roha. Ay tanda Jehovah do dalan akka natigor roha, alay matua laolonong do anggo dalan ni akka parjahat. Glory Patria.
au Porsea, di bata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Au Porsea, Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sadai, imana ni buhon si Maria, nagabe-gabean si Anton di Porbadia, andorang so buhay. Ido tuhatan na tumana bernit, ipangumuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di pinor silang, jala ditanom, dungi mula mangulu di ari patuluhon, namanay tu surgo, laundul tu siamun di bata Jehovah, amanay pargo na suatu dosani, di may mamulak sogot tutanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Aho Porsea, di tondi Porbadia, jala adong sadahulian nabadia, kuria hatopan yang halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging halak nang mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Amin. Hundul mahamu. Kabegema patujolo ni Jamita, mana nienet sian sada Yohanes 5 ayat sia sahat rodi ayat 10 tolu. Sahama di bagasan guarni Tuhan Yesus. Ya panindangion sian jolma tajalodo. Alai sumurung do panindangion nasian debata. Ai panindangion nasian debata doon. Na hinatindakonna taringot tu anakna. Na Porsea di anak ni debata, ditiup do panindangioni. Na so Porsea di debata, ima mambahen ibana pargabus. Alas so Porsea ibana, dina hinatidakon ni debata, taringot tu anak nai. Dala ondo panindangioni, naong di basa-basahon debata do tuhita hanguluan sa leleng-lelengna. Jala di bagasan anak na do hanguluani. Ya di ibana anaki, di ibana do hanguluan. Ya so di ibana anak ni debata, dang di ibana hanguluani. Umbahen na husurat akai tuhamu, akan na Porsea di goar ni anak ni debata, neng botoon muna. Naong di hamudo hanguluan nasa leleng-leleng na. Imasahat na, martua ma akan na umbahen umbege hata ni debata, jala na upeopsa. Amin. Arete hita, dan nomor 100 walu ayat sadaro di ayat 2. Usehon maton dim Tuhan. Tuhan,
begema tikting yata. Salum, tabegima, tikting, manang bawa bari tanah masa, nanaeng di pamasa, di Huriata, di minggu tahun. Di hari Senin, tanggal 10 Mei 2021, di Patupado rapat majelis masuk pukul 10 PIP. Dari Kamis tanggal 20 Mei 2021, pertangyangan PWMI.P2MI Mardalan Ma Songon Nasomal. Dari Jumat tanggal 21 Mei 2021, sermon le speaker CLS Majelis Patupa di Huriata masuk pukul 10 WIB. Songonimu se sermon guru sekolah minggu. Di hari Sabtu 22 Mei 2021, kelas KTCD dilakukan secara Zoom jam 10.00 WIB dalam pertangyangan P3MI Masohot. Ruas ni Huriata nama orang tahun perkawinan manang Pardongan Saripeon, udangna sada kepala keluarga ima tanggal 10 saat 22 Mei 2021. Akar ruas ni Huriata nama orang tahun hari atau tubuh ya tanggal 10 saat 22 Mei 2021 gudangna 10 walu halak nomah hata nidebata natar surat sian Pesalmen 177 ayat 7 songon naburni Hermon nama baur tu aka duluk Sion ay disido di parbaga jahuba pasu-pasu panguluan sahat rodi saliling lelingna. Keluarga besar Gereja Metodis Kasih Karunia Pasahaton selamat ulang tahun Gajang Ma umur muna ipas jala goklas niroha mahamu toktong wata Yesus ma nama masu-masu hamu aka nama ragam konferensi distrik 2 Gereja Metodis Indonesia wilayah 1 di Patupado secara virtual di hari Sabtu Nanengro tanggal 22 Mei 2021 masuk pukul siawib dalam center virtual Zoom di Aula PKMI 1 Medan. Peserta nama dohoti konferensi di segi ima pendeta Gurinjil, leader, ketua seksi beserta utusan konferensi tahunan. Demi keamanan dan kenyamanan berkaitan dengan situasi pada saat ini, gereja mengharapkan supaya setiap ibadah mobil diparkir di lapangan PKMI 1 Medan. Songonima aka barita namasa do nanaeng di pamasa di Huriata. Martangyang mahita. Inuji pinasangak maho ali amang ibagasan goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Dina mandogot nyarion ibagas joromon nabadiaon marpungudo hami dison ruasni Huriamon rodo hami siat tonga bagas nami be laho patoguhon
haporsion nami. Mar hite-hite dinarap kami marende martangiang dohot laho umbege hatam nabadiai. Ale Tuhan pasu-pasu ma hamion saluhna. Lehon maton di parbadiai guri roha dohot pikiran nami asa bui oluan nami mangula patik mi toktong. Ale amang nabasa maula atehu pasatami ala dinggan nibasam dohot asini roham upak kilalai hami do Tuhan dina mandalani hari-hari nami napsalpu sahat tutikion manang di dia pe hami Tuhan maringanan kina marulupulup to dinami Tuhan ditikion saya tangihon ma ali amang dina martangiak kami jumulu sesa dosa nami asa talupa mi majalo pasu-pasu baga-bagami marlubian lehonomu Tuhami naro ditikion manopoto mardongan serep ni roha dot uduk ni roha bege ma Tuhan tangyang pangiduan namion akan namangula dihuriami sadarion namangalehon tikina dohot roha nang pikiranna para raton berita nauli dihuriamon gereja metodis manang dilihat portibion usehon ma Tuhan todimi todi perbadia gonggomi ale Tuhan asa mardala denggan marsahala goarmu marmulia martua hami asa gabe hobar tuhatam na panguluhon hami toksongoni ale amang na di surgo sude ruas ni huriamon na sa toktong di gulmit ni ngoluna dinaong pinalumehommu iyanakon pasu-pasu Tuhan sian na met-met sahatu na magudang asa laptugu haporsiaon anakon nami jalagabe i anakon na biar mida jahuba gurju maradopon natorasna dohot pasangapon kodi nguluna molotuk nasida Tuhan dau siap kami paposma rohanami Tuhan Oma madongani pada osian hajahaton narkoba dot aka najat na asing swaksongoni Tuhan hami pe aka natorasna ima natorasni yanakon nami lehot dihami kasabaron molotuk pe marsak rohanami alani pangalahoni aka anakon nami lao parmudu-mudu nasida todimi ma Tuhan parsigatungan nami yanakon nami kuriamon nang cukup umur alai dang dope marhot ripe nasida patudu ma Tuhan siroka ni todina asa marolopolop todina sida odo Tuhan namaruhaso saya sau malomo ni roham pos marohanami Tuhan leonomudo molo bunga ditikina gereja metodis wilayah 1 wilayah 2 dot pengembangan pimpinan hurianami distrik supertendin padita guru Injil caron guru Injil nasida do Tuhan di huriami Tuhan lehon ma todi parbadia hapistaran dohot bisuk nasia gijang asa gabe pade bagas nadinggan nasida para raton berita nauli tuganup ruas marsahala patikni di pasahat nasida kami pe Tuhan tarpasu-pasu maruli hami lam tambah tabah haporsian nami ala hodo sabing hanguluan nami program ni huriamon ali amang
marhite le speaker, calon le speaker, majelis, sekolah minggu, PWMI, P3MI, P2MI, pasu-pasu ali Tuhan. Asa masih beta-beta nasida, mangalian roha nara, melayani, hodo si parmahan Uriamon. Urupi hami Tuhan dohot pangula ni Uriamon, asa mardame-dame hami sonang melayani di gereja Namion. Ale Yesus Kristus, anak ni Jahuba Tuhan nami, itonga-tonga ni ruasmon adong do di bagasan parsahiton, ima amang inanami nyonya le speaker Eliehu tapea borulu batubing, amanami TA Siregar, amanami le speaker JMC Hite. Tuhan, tatap manasida sudukpon ma tanganmu nagok kuasoi laho pamalukpon, asa tabba las rohana sida, asa boi hamirap marsoba menguji pasangapon buarmu di ari-ari nanaingro di Kuriamon. Ku keluarga ale amang, lehon ma kesabaran, kesehatan dohot posni roha, laho mangalehan perawatan, suasongani Tuhan di segala kebutuhan materi, koma mangaleon rezeki na berkelimpahan tu nasida. Da amang, dainang, na tua-tua nami, naung lamsia ale gale pamatangna. Tuhan, lehon ma hagogoon, patogu ma haporsyaonna, asa lamjonop na tua-tua nami i, tuho. Pasahato dirina, asima roham Tuhan, tatap ma dainang do damangon, parherbang ma tanganmu naguk pasu-pasui, asa kot haporsyanon nasida. Jahuba di batanami, negara Namion, iman negara kesatuan Republik Indonesia, presiden dot wakil presiden dohot jajaranna. Tuhan urupi manasida, laho memimpin negara Namion, bisuk dot apistaran nasian ginjangima, Kristus mandongani, asa maju negara Namion, pada osian pangarsaki haguturan radikalisme kaum agamais dot akana asing yang menghambat kemajuan program Presiden Joko Widodo dot Kabinet Indonesia Bersatu. Berikanlah Tuhan kepada beliau kesehatan dan panjang umur. Tu dia Presiden nami bergerak, berkegiatan, tang yang nami ma modongani. Tuhan, asima roham di negara Namion, tolonglah kami Tuhan. Demikian juga Bapa, penyakit pandemi COVID-19, biarlah cepat berlalu dari bangsa kami ini dan dunia secara keseluruhan. Jagailah kami semua Tuhan dari penyakit yang hebat ini, dan kami tetap menjalankan protokol kesehatan dimanapun kami berada. Tuhan, tolonglah kami, jala asima roham dihami. Satokinai ale amang nabasa, pasahaton barita naulima naposomi. Parbadiai Tuhan, lehon ma Tuhan, hatorangat Tuhami, lao mangatusi hatami. Naposom di pasu-pasuho, hami pe Tuhan tarpasu-pasu, mangula patikmi. Jumolo ma amang, sesa dosa nami nagudangi, asa taluk kami, majalo baga-bagami Tuhami. Mar hite-hite Kristus Yesus hami mangido martangiang, say saup ma lomo niroham. Amin. Lao madomunamu jamita, tapuji tu harta, dala rima hita jongjong. Akan
Damena sumuruk siat debata mangaradoti, mangarajai ati-ati do pikirata. Majalo parsia jara siat debata di ngulut Tagalog. Amin. Uriani Tuhan, si pausorota hatani debata di bagasa sadarion, sia Yohanes bidu 17 ayat onom 1 ayat 10 sia. Taparohaho Bibel manang na multimedia narong dihita. Hujaha mahatani Tuhanon asa tayo huton ibagasan ati-ati Tagalog. Nunga hupapatar guarmi tu jolma kananilehom mi tu au siya portibion. Hohiado na punasa na sida. Jala dileho koro na sida tu au. Diradoti na sida do hatami. Nunga diboto na sida na siya kodo saluhuna na nilehom mi tu au. Ay nunga upasahat tu nasida akahata na nilehom mitu au. Jadi dijakon nasida do, gabi diboto nasida situtu, au borhat siako, jalanunga porsia nasida, hodo marsyuru au. Dak pola portibion hutang yakon, nasida odo. Akana nilehom mitu au, ay hodo na puna na sida. Jalanasa na diau na dihodoi. Jalana diho na diaudoi. Jalanunga marsakap au di bagasan na sida. Dung di portibio peau tujualanon di portibiodo anggo na sida. Narodo au manopoto aliamang nabadia ramoti mana sida di bagasa guarmo. Akan anilehom mitu au asasada nasida songo kita. Saleleng rap au doho nasida, au do mga ramoti nasida di bagasa guarmo nanilehom mitu au jalahu jagai. Gabedanga dong namago siyan nasida, iya soholan anak jeai, asa jupak kata ni surati. Alay na Roma au no aing manopoto di portibiodo peau. Dinahurok soni asa di bagasan na sida ripas salalas ni roha na diawi. Nunga hulehok katami tu na sida. Dihosomi portibiodo na sida. Aidang siap portibion na sida. Songonao na sosian portibion. Danga palahu pangido taitomu na sida siap portibion. Alay naing maramotamu na sida maralohon na jahati. Dang na siap portibion na sida songonao na so siap portibion. Perbadiai mana sida di bagasa kasitongan. Hatamido kasitongani. Songon parsurum diau tu portibion. Songonido husuru na sida tu portibion. Huperbadiai do diriku, humokop nasida, asa gabe badia nang nasida binahen ni hasitongani. Amin. Huria ni debata, ipola ni jamitaon ugasan partonan ni Jehovah. Ugasan partonan ni Jehovah. Ayatonom 110 siaon omma bagia paduahon di tangiang ni Yesus. Jadi perjolo ayat sada tu ayat 5 ima bagian ni tangiang ni Yesus tu dirina sendiri. Hurian ni Tuhan boy maberengota isi ni tangiang ni Yesus
tuhita ugasanna. Na perjolo tamiyang nai ayat 10 sada, ayat 20 sada doho ayat 22 sarupa mai. Tangiang ni Yesus tuaka na konna tu milikna tu ugasanna asa sada halak na porseai. Ima tamiyang na perjolo. Hata asa sada siya bahasa asli na idok heis. Namarlapatan may saruha sa pakilalan. Jadi hata asa sada na idokon ni Jesus bison saruha sa pakilalan. Marlapatan may dang asa saragam. Dang asa sarupa. Mulu botar sude. Mulu birok sude. Dangi maksudna. Alai na idokon ni Jesus asa sada halakina porsea yana koki. Ugasaki. Tangiang ni Jesus tuaka yana konna. Asabui yakajulma na ni haholongan nai. Saling melengkapi. Saling menutupi diaka hahurangan. Huria ni debata. Songo debata ama. Anak dohotodi porbadia. Debata pencipta. Anak penyelamat. Todi penolong. Asing-asing dulaw ni halahi si toluna sadai alai sada. Asing-asing do warnata. Asing-asing do karakterta. Asing-asing do cara berpikirta. Asing-asing do cita-citata. Alai tangiang ni Yesus. Asa gabe sada jolma na porseai saruha sa pikiran saling menutupi, saling melengkapi agia pedang sarupa ubukta tigor. Mulutung asik pewarna ni bajuta, boy do hita saling melengkapi, ido maksudna. Mulutung asik pe cara berpikirta, alai boy do hita saling menutupi. Huria ni Tuhan, ima tamiyang ni Yesus na perjolo tu ugasanna ayap punani debatado ugasan ni Yesus si hape apunani debatado ngolutau kape alani i sadama di bagasan Yesus. Huria ni Tuhan, taparohahon molo jolma nasada di bagasan Yesus. Ugasan ni debatai tadaon ni mga debata. Manusia yang percaya kepada Allah, mereka akan mengenal Allah. Ugasan ni debatai HP dia tusima jauh-jauh ni debata. Ugasan ni debatai HP mengulumai sesuai dohot panggilan. Anak kon ni debatai HP hilalaon nima ngolu na di paroro ni debata. Jala ugasan ni debata dakya mabiari di goluna agia pe dihasogohon portibi. Jai ima ciri ni jolma ugasan ni debata. Dangok pola biar ni nape sogorohan ni portibi otusi. Hilalaon ni do pangaramotion di paroro debata. Tadaon ni madebatana mengulu mai di pajuwon na di debata.
napaduahon tangiang ni Jesus tuak kaugasanna, asa mangulu di bagasan ripas ni roha nasian Yesus. Ayat 10 tolu. Hata las ni roha dipakai di son makurios. Namar lapatan may hurian ni debata adong semangat, adong las ni roha na dihilala jolma na mangulu gabi anakon ni debata las ni rohai dang alani keadaan, dang alani situasi, dang rosia pertibion. Alai sa sitong na las ni roha na siya debatai na sohia muba jaladak kia mose ay siya debatado harorona. Jadi orang yang dikatakan firman ini, yang didoakan Allah itu, dia yang hidup di dalam sukacita, sukacitanya bukan karena keadaan, bukan karena situasi. Bolotiki dihilala ikabul horde batata miangna las rohana. Molo godang bebanna dang las rohana. Bukan begitu maksudnya. Makurios imalas ni roha nasoaduk hubunganna dohot keadaan. Manang nabuah penguluna las ni rohani Yesusi ape di hati-hatena. Manang namar sahib pedagingna anggolas rohani Yesusi tetap mengulu di todina. Manang nasuadok pehepengna las ni rohani Yesus makuriosi tetap mengulu di rohana. Manang nasugupi rohani donganna tu mana anggo makuriosi las ni rohani Yesusi tetap bersinar di hati-hatena. Ido maksud ni Yesus las ni roha dan las ni roha nasian portibio. Jadi imatamiang nadihita. Asa tonggok ati-ati ni uga sakon. Asa tong rohani akana kokon na porsea tuau di bagasan las ni roha nasohia mucat siar rohana ay huse hoddo tunasida las ni roha nasian ibana. Huriani Tuhan napatuluhon isi ni tangiang ni Yesus tuaka ugasanna ayat 15. Mangaramoti maralohon na jahat. Om manapatuluhot tangiang ni Yesus tuhala amang dohot tuhala inang dohot tuau. Mangaramoti maralohon na jahat. Jadi mulu merdela kita, mulu modum, disudengul ningoluta ugasan ni debata, mulu tahilalado hita ugasan ni debata, itamiako Jesusi do hape asai ramoti hita sian najat. Buasa, sibolis do dosa, terus do malungur rohana, asa madabu hita tuhamatea seliling nililingna. Alai hola Tuhan do nabui mangaramoti paluaho sian najat ai debata tai dakya terpudu. Tadok mayate-ateta ugasammu doa Tuhan. Itamia kokodo asa diramoti au sian najat. Na berikut hurian ni debata na terakhir tangiang ni Yesus tuhita. Na porseai dipaias di bagasan hasitongan. Ayat 10 pitu 110 sia. Marlapatan mai mengulu di bagasa kasitongan sarupa mai mengulu di bagasan hatani debata.
Jala taparrohahon huriani Tuhan ayat 10. Jolma na di bagasa kasitongan ido hape nagabe utusan ni debata. Jolma na mangolu di bagasan hasitongan ido hape nagabe partonaan ni debata. Sarupa maulaon na dohot ulaon ni Jesus. Ay disuruh Jesus ibana songo panuruni debata tu Jesus. Isurat to na 10 lui. Jay ugasan ni debata na mangulu di bagasan debata sarupa maimana dohot Jesus. Ay wa panuruni debata tu Jesus, songonima panuruni Jesus tu ugasanna. Jadi mulu ugasan ni Tuhan dohita hurian ni Tuhan. Boa disuruh amai anaki, songonima disuruh anaki ulah honotta. Sarupa mahape pangalahotta dohot pangalahoni Jesus. Sarupa mahape ulaota dohot ulaon ni Jesus. Hurian ni Tuhan, omma ulaota nagabe ugasan milik Allah. Omma ngulu ni akka Kristen mangulahon ulaon ni Kristus. Jadi molo martamiang Yesus tu dirina, martangiang mahita tu dirita ganuk. Molo martangiang Yesus tu ugasanna. Molo martangiang Yesus tu hita. Martangiang mahita tuaka dongata na asi. Hurian ni debata George Muller terkenal do gabe sahalak toko rohani malungu ni mana adong 5 donganna asa masuk tu harajaon ni debatain na rohani si Muller alai songoni may mana serius na manamiakko dongan non tung masay lelekian asa dia lusi di pasikko debata tangyangna jol mana perjulu duk satao pe tamiakko ni mana baru pe itanda debata. Na berikutnya pas 10 tahun adong madua halak nama nada debata. Pa 25 tahun sahalak nai manada debata. Jalana sahalak nai duk pe 27 tahun. Itamiako si Muller ipe dung 2 hari may mana modding baru penasa halakon manada debata. Idak tikina jepek ditangyang na alay marlapatan. Dak tikina jepek Jesus manamiakko kita sampai mate hita. Sampai mate hita manginang tangyakkono ni Jesus do hita asa sarupa hita do imana. Sampai mate hita dak tikina jepek alai diulai mana doi di ngolut tagano alani ahasi peopotas yak katani Tuhan di bagasa sadarion nagabe perenungan di hita na perjolo hurian ni debata perenungan na lungudo rohani debata mamereng halak na porsea molodang boy sadana sida di bagasan roha. Lungud do rohani Jesus tay mamerek kita. Ugasan naon molo soboy sada di bagasan Jesus. Lungud do rohana mamereng suami istri. Lungud do rohana mamereng keluarga. Molo soboy sada di bagasan Jesus.
napaduahon ahado nagabe pangabak hasadaon ni halak Kristen di ngulut Tagalog. Perenungan o dihita ahado sa sitong na nagabe pangabak ubayin na subuhi sada halak Kristen ugasan ni Jesus di ngulo nagano napatuluhon tapeo manyan ni bagasar rohat Taganuk ale amang tamyang mima gabe tangyaku tamyang ni Jesus ima gabe tangyaku jala tangyaku gabe tangyang niya kajol mana porsea manya ale Tuhan tamyang mima gabe tangyaku gabe tangyakta gano. Amin. Martangyak kita. Mauliate Tuhan di hatamon na maingotom mga jari hami. Dakyaso ati-ati ni debata manamiyakon ugasammu. Gabi khusus mahami di bagasan rohami. Kuparhasya kami sudi holong ni roham di ngulunami. Marsiajar hami syak katami di bagasan hasitongan. Di bagasa Yesus Kristus kupasahat tami tangyang namion tujulon. Amin. Hurian ni Tuhan rimahita jongjong ayat 10 siya bidu 10 pitu kata ni Tuhan di Hitaganub songo persurum diau tu portibion songo nido husuru nasida tu portibion. Amen tapuji debatatai. Mahita di bagasa tangyang ni Jesus tajalo mapasu-pasu. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batama hamu. Isodakot Tuhan di batama buhina Tuhan. Di pasaurhom madamena tutod di munaganuk. Sadarion sugot rodi saliling nililingna. Amen.